Maduga baji Guliji Nagada zile dio buburiani Oh Guliji Digudalila inu Oh Guliji Amalawi Guliji no Mawa bwino kwa inu nonse Amalawi tikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji lero pa 20 January 2026 masiku akusendera ndithu mwezi uja wa January tikuumaliza. Lero ndi lachitatu ndipo lero ndi lachiwiri ndipo ndi program yachiwiri ya kulinji sabata ino. Ine ndileya malekano tiyeni tikhalire limodzi mu programuyi tili ndi zambiri zokuti tikambirane ngati Amalawi. Kunjaku kukuchitika zochuluka. Nkumayira kuti apapa nde titengepo iti zambiri zikuchitika kunjaku zina zikuchitika anthu akugona. Ndikulandireni nofuna tundizita lembi. Ndikulandireni Awayana Shunga. Khalani ndi ulemu mayi malekano. Ndazipatsa ulemu ndingachoke pano ntchito nkuta. Chabwino. Mwadzuka bwanji? Ayi inetu ndadzuka bwino. Amwina nkhani ndiyo mweyo ti kumadzuka nkumapeza zone ati mafuta akwera mtengo. Ndiye zilozilo lomweli ndimati ndithire mafuta. Koma china chake chimandibweza. Ndiye basi tu ma filling station mwina awiri wonse kuwadusa ngakhale mazulo nditu nazaenda ntawuni ndithira mawa. Ndiupeza akwera ndikuti ayi nthawi zina basi tingosonkha kubomako. Nangati tani. Maga ndiyeno tinene kuti mmene fotokozera Awayana Shunga kuti bandakucha titero kuti mbandakucha chifukwa statement yokapita pa page ya Mira ikuonesa kuti 3 hours ago pano sindidziwa ngati zasintha kuti mwina 4 hours ago kusonyeza kuti ndi mbandakucha ndithu pamene pa page pa bungwe la Mira ayikapo kuti mitengo ya mafuta yasintha. Petro kuchoka pa 3,499 pano ali pa 4,965 kukweraku kwakwera ndi 41.90%. Ndipo diesel anali pa 3,500 pano tsopano ali pa 4,945 kukweraku ndi kwakwera mafuta wakwera ndithu ndi 41.29% pa zifukwa zosiyana-siyana zimene bungwe imeneli la Mira lalemba mu kalata imeneyi. Koma kuti tikambirane bwinobwino kuti kodi chachititsa ndi chani nanga pamenepa zikhale motani, kodi Amalawi tipulumuka kapena zithandizira kuti mafuta zipezeka mdziko muno mosavuta. Nkhani imeneyi tikhale tikuyita mbatsula bwino lino mu program ya kulinji mawa. Tikhale ndi Amira pompano tiyesesa kuti tikhale nawo afotokoze bwinobwino kuti kodi zikuyenda motani. Koma kwa lero tikhale tikambirana nkhani ina imene yachitikanso dzuloli. Makamaka wachiwiri kwa nduna yoona za chitetezo cha mdziko amenewa ndi Norman Chisale anapita ku nthambi ija imene imapanga mapassport ya immigration mdziko lino. Kumeneku analankhulapo zinthu zina zimene Amalawi akukambirana kunjako. Iwo anapempha Amalawi kuti amene ali ndumboni ogwirika kuti anafunsidwa kuti alipire ndalama ina yapamwamba kupatula ndalama imene ameneka kulipira kuti apeze ma passport apititse umboni umenewu ku ofesi kwawo ndipo achule anthu amene anapatsa ndalama. Akatero andunawa akuti apita ku ofesi kumeneku nkukachitapo kanthu ndipo athandiza anthu amene apereka umboniwo kuti ma passport awo awapeze mosavuta within days. Ndetu funa tikhale tikambirana nkhani imeneyi kuti kodi izi zimene achita ana deputy ministers zithandiza bwanji kulimbana ndi katangale komanso kusintha zinthu ku bungwe limeneli la immigration. Pali malipoti okuti ena amalipira pafupifupi 300,000 kuti yapamwamba kuti athandizike. Nde alembi nkhani imene tili nayo tsiku la lero dzina lichala bwera nkhani imene tikhale tikambirana tsiku la lero ndi imeneyi. Komano mu programuyi tikhale ndi Bon Kalindo tinaonaponso mbuyo munawonso anapita kumeneko pakati pa usiku kukaona anthu akudikirira mapasipoti awo. Ndetu ufuna nawonso apereke mlomo wawo pa nkhani imeneyi. Tilinso ndi Awire Kambwandira
awa ndi mkulu wa bungwe lija la CSAT, Center for Social Accountability and Transparency. Komanso tili ndi Pasquale Zulu, mneneri wa nthambi ya immigration. Koma iwowa poti kukuchitika zambiri kumeneku ali ndi meeting posachedwa pompa pa 7:30 kukambira nanso nkhani yokhudzana ndi zimenezi. Ndi timafuna tialole kuti kwa mphindi 5 zokha tingomva kumbali yawo kenako tialole kuti apitirize kugwira ntchito zina za boma. Tikulandireni Pasquale Zulu. Zikumwambiri. Kwacha bwanji kumeneko? Ayi kuno kwacha bwino, sitikudziwa nzathu ku times kuti kuli bwanji kumeneko. Kunonso kwacha bwino. Mutilankhulira uchokera kuti? Ku mzinda wa Blantyre ndithu. Aha, chabwino. Timafuna tisanayambe kuunikira zimene anduna achiwiri kwa nduna anakamba dzulo ku immigration. Timafuna titadziwa kuti kodi zinthu kumeneko pakadali pano zili motani kumbali ya anthu kuwathandiza kuti azilandira mapasipoti awo. Mwina zikuyenda motani kumeneko mbali ya zipangizo zoyenera ndi zina zotero? Zimukwambirireya. Ngati nthambi imodzi imene ndi yaboma, choyambirira kwenikweni chonero tiyamike kuti when ma issues ngati awawo akabwera matitana kuti muze kubera mumbali yathu ngati nthambi kuti tikupanga zotani. Komanso muzindikire kunena kuti tikuyerera kuti tindudindo oti mitathandiza malawi moyenerera, komanso uzindikira kuti ndi nthawi ndingira ndi ma-procedures amene tinayika ngati nthambi ya boma. Pakati pano kwathu kuno zinthu zikuyenda bwino, tiyamikire support imene boma likutipatsa, tiyamikire support imene izoni anduna kupereka, ndipenso tiyamikire support imene top management ikupereka ngati nthambi imodzi ya boma. Imene nali ma orientations yosiyana ndi anduna plus even kwa vice president inapasita ma deadline ngati nthambi imodzi ya boma imene pena pake sitimachita bwino. Ndipo there was a promise by the minister, the vice president, even the deputy minister, kunena kuti ma technical issues or ma areas amene tikutsamwa atithandizira kwambiri. Ndipo even kubwera kwa anduna dzulo is a blessing to us chifukwa chonena kuti pali maissues ena amene timafunitsitsa ife ngati nthambi tikadziwa, koma timakhala ma-bottlenecks chifukwa chonena kuti anthu samamastuka to come to us. So kunkhani yopanga ziphaso tivomere kuti alipo opangira mapasipoti aja. Timafuna mupangenso konfimu zimenezo. Zongambiri chomwerere. Ngati nthambi mukati zikuta bwinobwino muona kuti from cancellation ya contract 2021 to 2022 from Technoblame takati kumana ndi mavuto, kunabwera temporary solution ya e-tech imene ngakhala anthu timapangira mapasipoti amapeza kuti anthu ajaso mapasipoti aja abwezedwanso sali bwino sakupangidwa skani ena amapangidwa kumene tapangirenso. Then kwabwerano anzathu amatrasti wa teni also ma issues in terms of erratic supply ya consumables ndi zina izo zili apo. Tiliso nda Malawi amene amakhala maiko siyana maiko ngati South Africa, Tanzania, Zambia amene nthawi zambiri akapita kumaiko kumeneko kusamapanga adhere to immigration laws. At the end of the day muona kuti ma deportation reports amene tinawo ngati nthambi yochuluka kwambiri. So migration ya data from Technoblame to e-tech to Madras inapeza kuti sitheka sinamaliziki mpaka napano. Ngato so tuku advantage kwa Malawi amene mwina apalamula amene kuti akabwera upanga destroy passport the very same day after solve immigration upanga passport.
And when you look at the price of the passport within the SADC region, Malawi and the that also created burden to us for even a minor error or a minor mistake, meaning a passport, they just destroyed passport into Libya. So you find that the population made in Malawi, and the numbers are made to what to passport, it doesn't make sense because you find the immigration what to that. Komabe ngati nthambi imene tikuzindikira imene so ili ngati under Homeland Security, we have managed to make plans to ensure kuti vuto imene takhala tikumana nalo mapagulupu amene akukhalapo destroying ya mapassport amene akhala kuchitika, plus the need for passport services to us as a department. Kuti tipange expand some of my services. Apart from that, then notice kuti system ine inapangidwa apa nopa ndio nene kuti kulibe kuti munthu akabwera kuti biometrics once akalwa system wathu bese kuti munthu akoza panga passport ngati akuyamba kumene ngati imene zikumakhalira pakali pano. Panopa timafuna tidziweno capacity yanu ndiyotani, muli ndi zonse zoyenereka kuti mukhoza kukwanitsa kupanga print mapassport anthu onse amene anapanga apply mapassport ku immigration yo? Ndikhoza kuvomera ndikhoza kukana chifukwa chonena kuti despite the fact kuti support imene tipasa in terms of mabooklets amene tili nawo ngati dziko tingapange print mapassport osati go just to please kuti timalize timakhala ndi macases ena makhala so urgent ina anthu amene afuna kupita kuchipatala, amene apita ku maskulu mabwana athu ngopena ku OPC ku Capitol Hill, what the urgent need because they need to travel. So when you have run out of stock as a department, you have to somehow mwina ndizipepani ndizifunako kuti muzingoyankha mwa direct sinanga nthawi yanu ndiyochepa simukhala nafe kwambiri nde ndimafuna muyankhe funso ili mwachindunji kenako tipitenso kwa anthu ena ali pano. Muli nawo mabooklet okwanira okuti mutha kukwanitsa kupanga print mu nthawi yake anthu amene anapanga apply mapassport ku immigration? Ndizotheka koma kutengera ndi procedures that are supposed to be followed ndionene kuti situkuyenera kuteno because of cases amene amatokubwera emergency. So timakhala priority areas komanso timakhala ndi reserve komanso there are some other issues that I can disclose to the general public because immigration being one of the security entity, because the passport is a security document, so I cannot just. So yankho ndilo kuti yankho ndiyoti koma singakhale completely blank koma upanda passport kana singowana. Achunga mwamva amene ayankhulira aPasquale? Ine ndawamva komanso kuti tizivomera kuti ku department kumeneko pamakhala zinthu zina zovutirapo kuzifotokoza chifukwa cha zina ma interest ena mwina aboma security tizina zolerozo koma mwina musananyamuke ndimangofuna kuti mudziwe zonena kuti pala Malawi wochuluka amene akumabwera mama kwambiri pa immigration ku planta yako ku office kwanu mwina inu mukamabwera cha ma 7 ma 8 amakhala kuti waza zakale pamene paja yenaso agona konko siku lina ndukasiyana ku skulu anangana ndifusa kumanena kuti anthu onse wakutani apa then ndikawuzota udikira ma passport akuti this early mama wanga tuna ndikuti ndiye kulilongweso chimozimozi kumzuzunso malosi anasiyana mangochi nkhani nkumanena kuti musanachoke mawanu kwa Malawi ngati amene acha amene akuti munthu wa immigration akuyankhula pakulinji tifuna timve tauzeni chifukwa mukapasa chiyembekezo cha zinthu zoti sizotheka akuya nanu kuli bwino nthawi zina kukuuza zonena kuti izi sizitheka but at the same time ndi bwino ndithu ngati dziko kuti tizikhaso ndi chiyembekezo kuti kodi kusogoloko zinthu zikuyenda bwanji. So in your conclusion tinene kuti anthu amene akugona pamene paja mawu amene mungawayankhula takhala akumverani pompano ndi otani? Ndathokoza kwambiri Banachunga. Ndizomvetsa chisoni ine ngati Malawi immigration office imene ikuyenda kutumikira Malawi
udindo kufuna kuonetsesa kunena kuti mavuto ngati amene aja asachitikire. Sikuti ngati nthambi sitiona o sitikudziwa timapita mabwana athu even usiku amayendera malo ngati amene aja. Ndi uthenga umene umakhala kuperekedwa on daily basis kwa maofisa athu. Let's save Malawians better. Let's save Malawians diligently, professionally, komanso maulemu. But now when you look at the capacity that we have as a department, plus the political will, sometimes, it's a thing, it means we cannot disclose everything. Let me assure them, moving forward as a department, indeed, we can see the light at the end of the tunnel. Though we cannot promise in a day, in a week, or 2 weeks, but see kuti vuto limene lili mwina singapite myezi iwiri or itatu. Mukumbukira nthawi imene 2021 during that technical plan issue munthu umabwera immigration kuja not even kupeza munthu kulowa straight kupanga chilichonse chanandira. And when you see kuti when we migrated from that time up until now tikuvutika tikuvomera, but efforts stay on the ground to ensure kunena kuti tathandiza Malawi moyenderera. Ndapemphenso Malawi kunena kuti immigration tonse sitingakhala bwino, we still have some bad apples. As a commitment ngati department yaboma imenenso tikuyenera kuti tatumikire bwino lomwe, ndikunena kuti akuna kuti abwere whenever they come across my issues ngati amene waona kukapereka ndalama kwa mabwana athu anditi manena. Each and every morning, go to all immigration officers. Timakhala ndi nthawi timakhala wayankhula Malawi. Make sure kumabwera kuno konse mtengo wa passport ndo wakupa kuti. Make sure amene akukuthandizani wavala uniform. Make sure don't involve yourself with madobadoba. And make sure musapange ulendo passport isanatuluke. Ndakondwera kuti mwatchula madobadobawa koma pepani ndudule nikaye simukhala nafe nthawi yayitali. Timafuna akalindo anabwerako ku immigration nawonso nkutheka akuzokhala ndi funso kupita kwa inu musanachoke. Aboni Kalindo mwadzuka bwanji? Inetu ndadzuka ka inu mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Ndimafuna funso limodzi kupita kwa mneneri wa nthambi ya immigration asanachoke pano. Amene wato apasikale ndi nawo funso langa lofanana ndi lanu limene mafusta kuti kodi ndizoona kuti muli ndi capacity yokuti mukhoza kumapanga mapasipoti mungoliuza dziko chilungamo. Ndipempha bwereze ikupanga eko. Kutako seneso ndikukumva ni mwa eko sindikuza kuti chikuchitika ndi chani koma nofunso wanga ndionena kuti mukuliuza dziko kuti inu ngati immigration muli ndi capacity muli ndi mabooklet okuti mukhoza kumapangira mapasipoti. Ndinanena poyamba paja kunena kuti support imene boma latipatsa pakati pano ndizotheka kuti mwina we can manage mwina. Ndukhulupirira kuti Aboni Kalindo nawonso afuna kuti mungoliyankha mwa direct. Munatiyankha mozungulira afuna mwina mungoliyankha mwa direct. 80% tikoza kupanga clear. But now the problem ndonena kuti ngati department timanena kuti we need to be very strategic. Stingapange print the whole assignment imene inayo mabuku. Chifukwa chonena kuti timakhala ndi macapacity, timakhala na issues ngati anthu amene akupita kuchipatala, ku OPC, back to hill, other issues amene amathandiza for national development. So ngati dziko amene ngati nthambi timayenera kukhala very conscious to make sure kunena kuti we should not just print whatever we have in our custody. Remember, panopa passport is no longer a necessity. Each and every individual, each and every business person, each and every person in Malawi still wants to go to immigration around the passport. And when you look at those people and then look at those numbers, yesterday you might be talking in the backlog of 100,000 in our system. Come tomorrow or day after tomorrow, which the deportation is like 470 years to region or see I come get immigration. You see good capacity in so we have to be honest. We take it up people. Support the government is there, but the thing is, we need to be also very strategic in ensuring on our part we should still provide passport printing services.
even at 11th hour kuti munthu afunika ku India. We have that law to ensure kuti anthu attaches. Chabwino, tathokoza Pasquale, timafuna tipemphe kuti mwina mukonzekera za meeting mutangokhalako nkumamvetsera pena pake pali pakhali funso lanu posachedwa pompa ndengati zingatheke kuti mwina mukudikira anthu sanabwere ku meeting iko mwina tikupatseni mpata kuti mutiyankhe koma kwa pano timangofuna tingodziwano minister na deputy minister nabwera akufuna kuti anthu amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale amenewo chilungamo chigwire ntchito. Inuyo ngati immigration munayika ndondomeko zotani zothana ndi corruption chifukwa kumenekoko katangale isanayambe lero anayamba kalekale passport yako kuti ituluke nde kuti unyeme mthumba anthu ena zimayeneka ziyende motero munayika njira zotani pothana ndi nkhani zakatangale kumeneko? Njira ndi zambiri mbiri. I said when you go to the immigration Facebook page, my flyers, when you go Moses Smart, my border, kama airport, chonde musapereke ndarama. Make sure kunena kuti ma services that they are free, timakani ma prescribed fees. Amina anthu akuna kuti apereke. But the problem that we have kundonena kuti tivomere, we say in the first place kunena kuti each and every government sector, each and every government department, agency, whatever, we still have some bad apples. Ndikunena sapa mabwiriza kunena kuti we are very much committed. Tikumauza mama oli also anthu akapeleka masewera stickers. Make sure mukuthandizwa ndi officer amene applying for immigration. Make sure don't pay an extra money apart from 50,000 imene pasipano ya imene muda kulipira. Ngati wina wakakuka kamizana pitani kwa mabwana osikani mkatimu kuti kuthandizeni. Anthu sabwera, anthu sakubwera they're not forthcoming. Ndipo I still remember even a deputy minister doing that because him being a politician, that's the advantage to us. So he's a man of people. You could see people responding, people. But when you on us, daily basis, each and every morning trying to do that. Management had to push for the anti-corruption policy, managed to that one way of the film ensuring we should keep the vice. Izo zili hapo we still going to do present change just because pamene pali need for that service when there is gap in terms of service delivery kulingana ndi mmene machallenges amene akatokumana nawo ndikhulupirira kuti that's one of the catalysts behind my problems amene tukhala nawo komano sose amene akuchitika kuti they are all officers that are doing that. Tikuthokozeni kwambiri Pasquale Zulu chifukwa chobwera mu program yathu ya lero. Tikuyamikeni titha kumasulani kuti mukagwire ntchito zina. Tathokoza. Zikomo. Tiyambe ndi awire kambwandira. Mwamva ndithu mmene alankhulira Pasquale Zulu kuchokera ku nthambi imeneyi ya immigration koma nkhani imene tikufuna tikhazikike pano ndi nkhani ya imene anduna achiwiri kwa nduna anabweretsa dzulo anena kuti anthu apite ndi umboni amene akudziwa zokuti anafusidwa kuti alipire ndalama yowonjezera kuti apeze passport yawo apite ku ofesi kwawo. Anthu amenewo athandizika ndipo maofesi amene akukhudzidwa lamulo ligwire ntchito ndipo amangapo ena dzulo. Inu mukuona kuti izi zimene anduna achitazi zithandiza bwanji kuthana ndi mavuto amene ali ku immigration makamaka nkhani zakatangale? Zikomo kwambiri leya. Ndipereke moni kwa omvera komanso anzanga amene ali pamene. Ndamvera ndi chidwi ndithu mmene makambirana. Mwina choyambirira ndinene kuti anduna akuoneka kuti amayankhula ngati munthu wandale. Koma mwina ndisanafike kumeneko kuyankhula kwawo ndi kuvomereza kunena kuti zinthu kumeneko sizili bwino. Ndiye choyambirira ndinene kuti statement yawo mwina ukayunika kwambiri itha kusonyezanso kunena kuti nawonso akuoneka ngati alibe chikhulupiriro mu nthambi za boma zimene tinazipatsa kunena kuti zizithana ndi nkhani yakatangale. Wati maganiza kunena kuti ngati munthu waona nkhani yakatangale
koyenera kupanga ripoti ku office one unaya nkhani imeneyo imayenera kupita ku nthambi zimene zinapatsidwa kunena kuti zizitsana ndithu ndikatangale. Ndiye pachingerezi mwina ndikananena kuti kuyankhula kwawo komwina just public relations management. Ungofuna kuwaonetsa anthu kunena kuti ukhala ngati bomaso nalo ndilokhudzidwa. Koma chimene tichikupangisa katangale kumeneko kwambiri ndikuona kunena kuti ndi ma inefficiency. Chimene timafuna kunena kuti Amalawi amve kunena kuti kodi boma laika malifomu motani. Zimenezo zimene zingathandize kunena kuti kumeneko kukonzedwe. Mukamava amene akukambiramo ndiye kuti tinkhani ngakhale anthu amene timalemba kunena kuti apange supply mapassport muona kunena kuti dongosolo lake silikhala labwino, timatenga masupply amene alibe ina kuthekera zotsatira zake zimenezi. Ndiye timaganiza kunena kuti tinkhani yongouza Amalawi kunena kuti azibwera office ya nduna kuti Amalawi tonse tipite kumeneko sanduna agwiraso ntchito. So ndimaona ngati zimenezo mwina sizoona mwina afotokuzazo izozo nzongofuna kuonetsa kunena kuti ngati boma mwina kibasa chabwino ngamanena atu kunena kuti anthu apange ripoti nkhani zakatangale pali zinthu zambiri zimene zimayenera kuonekera kodi anthu ndiwotetezedwa bwanji timanena za whistleblower protection anthu kodi pali njira zotetezedwa bwanji zimene zayikidwa kunena kuti anthu akupaka pasipoti nkhani zimenezi. So muona zonsezo sana nime nde timaona ngati iwowo mwina angoyankhula ngati mupandali tisatengere kwambiri zimenezo koma tikanyakonda kana tifotokozera kuti kodi boma likuchitanji kunena kuti ma inefficiency amene ali kumeneko mwina tithane nawo mukamawava Zulu unapanikiza akambwandireyo sakuperekaso chilimbikitso kunena kuti mafuta amene watisamukana nawo kumpano kati ndime kaye pamene poleya akambwandira mwina musanapite timafuna tidziwe kuti kwa inu mwanena zokuti Amalawi ambiri sangakwanitse kupita ku office ya nduna koma no don't you think kuti iyi mwina ikhoza kukhala njira yabwino kupereka mantha kwa anthu amene akuchita izi kuti mwina mchitidwe wakatangalewu usapitirire kuchitika? Imeneyo si njira yabwino leya anafotokoza kale apachikawa chakuti kuli njira kumeneko zonena kuti anthu ati kumapanga ripoti kandi ku SCB kandi kuti zimenezo zili kuphula kati. Nkhani yayikulu timeneli pamenepo ndionena kuti nthambi imeneyi ikukanika kupanga print pa passport. Ndikukhulupirira kunena kuti akanakhala kuti zonse zimayenda bwino monga amene zimayenera kukhalira nkhani yakatangale imeneyi sikanakhalapo. Ndiye choyenera kukonza ndi kuyika zinthu zothekera kunena kuti azitha kupanga print mapassport ndi demand imeneyi. Kodi azathu ku Tanzania, azathu ku Zambia, azathu ku Zimbabwe akupulitsa bwanji mapassport popanga zimene zilipo. Nkhani yayikulu ndikuona ngati chifukwa chanyera tikumalemba masupply amene alibe kuthekera, tikumalemba masupply amene alibe mbiri yonena kuti atakupanga supply mapassport ndiye zotsatira zake ndithu katangale amamera njenje chifukwa chonena kuti utupeze pepala lija pamafunika kuti mwina munthu upereke kena kake. Chabwino ndibwerenso kwa inu akambwandira posachedwa pompa kuti akambwandira mundimva zimenezo ndi zimene zili ndi upangiri ndithu otsana ndi katangale koma tisanene kunena kuti Amalawi azipita ku office ya nduna kumakamanga ripoti za katangale ndikuona ngati tikatero ndikundimve. Chabwino akambwandira ndathokoza kwambiri ndibwerenso kwa inu kuti mutiuze kuti kodi njira zabwino mukuona ngati kuti njira zabwino zothanirana ndi katangale ndi ziti. Aboni Kalindo ine ndilipo ndimafuna funso limeneli nanunso mutaliyankha kuti mukuona kuti izi zimene achita anduna a Deputy Minister of Homeland Affairs operation chifukwa iwo operation yawo ndiyongothamanga yet achunga operation yawo ndiyongothamanga yongoonetsa kuti zinthu zikuyenda pamalo logistics mukuona kuti zimene achitazi zithandiza bwanji kukonza mavuto amene ali ku nthambi imeneyi ya immigration? Mbuyo mutinakuona nanunso munapita kumene kwapasa uthenga muthalika kuti yayi muone izi zikuchitikazi tachitani mwansanga. Choyambirira ndithokoze ndiyitana mu program imeneyi. Funso lanu limene mwandifunsa ndinene kuti zimene apanga anduna zija zikungochita vindicate
zikungopherezera zovuta zimene zili ku immigration, ndipo njira imene apanga ija yofuna kufufuza ndi njira yabwino, komano mwina ipite beyond unduna wawo, chifukwa tili ndi mabungwe ngati Anti-Corruption Bureau amene akhoza kuthana ndi mchitidwe umene ukuchitika ku immigration. Ndithokoze kuti mwandiyitana chifukwa ineyo ndinapita, ndipo zimene ndikukuuza ndizokuti ndinaziona ndi maso. Ku immigration kuli katangale woopsa. Passport ya 50,000 munthu akumatha kulipira 500,000 600,000. Komanso kupatikiza pamenepo anthu akumagona konko, ndipo ine ndinapitako imene imachedwa 11 minutes past 12 ya usiku. Zimene zija ndinaziona ndi maso, ndipo ndinachita interview anthu. Vuto lalikulu limene lilipo ndilonena kuti tikapita ku nkhani za commerce, amanena kuti when the supply is low, demand is high. Vuto limene lili ku immigration kulibeko zipangizo zopangira mapassport, ndipo ine ndimayembekezera kuti Pascal Zulu aliuza dziko chilungamo, chifukwa apanakhala kuti mapassport aliko, mabukuleti aliko, anthu sibwenzi pano akumakhala ochuluka chonchi cha ku immigration. Vuto limene tili nalo ngati dziko ndi lack of political will. Timafuna pamene mwachisanzo boma la sintha ndikulowa boma lina, timafuna tichose system ya zimene anapanga anzathu lomo. Mwachisanzo mukaliona vuto la mapassport, muona kuti linachokera pamene boma lina sintha ndikulowa MCP ndikuchosa DPP, ndi anachosa company imene imapanga mapassport ya Technobrain. Technobrain ajapochoka anachoka ndi password yawo yomwe, chifukwa kunali mapayments amene amafuna kuti awalipire. Zosatira zake dziko linabwera ine disarray osakhala ndi mpata wopanga mapassport. So political will ndimene ikuvuta kwambiri muno Malawi, kunena kuti za Joyce Banda zikhale za Joyce Banda, za Bingwa Mutharika zikhale za Bingwa Mutharika, za Peter Mutharika zikhale za Peter Mutharika, za Lazarus Chakwera zikhale za Lazarus Chakwera. Tikuiwala kunena kuti boma ndi system. So pokapo titakhala kuti antifeyo tachosa chimene jiji chonena kuti anapanga Chakwera tichichose tipange china, wapanga Mutharika jiya tisachigwirise ntchito tipange china. Mwachisanzo mukaitenga nkhani ngati yaku nifi, mmene imayamba bungwe limene sinali nifi, koma over the years yasintha mayina ka 8. Chifukwa chani? Timafuna tionese kuti ifeyo tabweresa zathu za nyuwani. Kangaka kanaolera pasalu, lero zosatira zake anthu akuvutika kwambiri. Andi amene akupanga zimene zizi ndi aku immigration iko mogwirizana ndi madobadoba. Chifukwa tikunena panopa mukhoza kuona kuti ngakhale fomu imene akugulisa, fomu imene imaperekedwa kwa munthu yaulere ikugulisidwa imene cha 5,000 2,000, chifukwa chakunena kuti kuli katangale wafika pasogolo. So ineyo mukandifunsa ndizomvetsa chisoni, chifukwa even isolo passport yathu ndi ya fake. Mukapita maiko ena ilibe readable line, because when you go to South Africa, when you go to America, akaichita swipe passport yako no kumala imaonesa kuti ilibe information, which is also kwa ineyo ndichiopsezo kwa anthu akhoza kumamangidwa ma airport. Zonsezi zikuchitika chifukwa cho lack of political will. Ndito mukandifunsa. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu Boni Kalindo. Achunga, ine ndimafuna kuti ndingoyankhulapo mwansangansanga pa nkhani imene imotere. Choyamba tiyeni tivomere kuti mmene boma limagulira katundu wake wina amene amagwirisa ntchito popangira mapasipoti pena pake zinasokonekera. Nkhani ya suppliers pena pake sinayende bwino, panali chipwirikiti. Andi umadabwa kunena kuti kodi ena anapesapo cholowa
kapena tinene kuti chani chifukwa nkhani tu ya technobrain after that panabwera wena nawonso anavinisana ndako immigration andi nkhani imene ya supply. So chinthu chimodzi chofuna kuunikira ndi nkhani ndondomeko ya mmene timapezera anthu amene amapanga supply katundu ogwiritsa ntchito kupangira passport. Nkhani imene yoyo ndi imene yatibweretsa sopano number 1 imene. Number 2, tentivomere kuti akuluakulu aboma amathanso kulowelerapo pa nkhani za ku immigration andi nthawi zina amalowelerapo mowononga. Andi ndikamanena izi sindikunena kuti boma limodzi ayi khalidwe mmene ndagonagona muona kunena kuti akuluakulu a immigration nthawi zina amangolandira makosi amangolandira mafoni nkumangouzidwa zochita. Nthawi zina zinthu zimene zili zosusana ndi malamulo awo ndi mmene aina kugwirira ntchito mmene iwo anaphunzitsidwira. So muona kuti nthawi zina pamakhala interference of top government officials kubungwe la immigration ndipo anthu aja amadandaula koma zinthu zolisanga kambe pagulu chifukwa nthawi zina amangozungulira mukawafusa koma ayi ndithu alipo wena amene amatha kuwapasa pressure very unnecessary. Nimakumbukirapo nthawi ina mpaka na government official wina anankachita demand contractor amene tampasani ndalama mpaka mkulu ndijiti awawa zinali zambiri andi mkulu wa immigration nthawi imeneyo kuchita kudandaula kuti sono ine ndramazi mufuna azani mange ine anakana ife media ndikuti pangaleti kuti koma kuchitika izi mangotinena ife koma ifeso nthawi zina timakumana ndi zambiri. So chifukwa chachiwiri ndimafuna ndikambe chimene chomaliza imene mafuna kukamba ndi nkhani ya katangale wa akuluakuluso akumenekoko aku immigration ndipo nthawi zina tisamangoti akuluakulu ajayi amakhala pali kagulu kena kakapakatipati apa ku immigration kamene kamathamangathamanga kumapanga zimenezi. Nthawi zina imakhala kuti si munthu mmodzi kimakhala a whole chain amadziwana kumene kuja kuti yayi wina akatengamo kuti tikaona so tiliyankhule against mchitidwe umenewo kunena kuti inu mchitidwe wanu wa ku immigration ndimene so wapangisa kuti anthu azivutika pa nkhani imene ya passport. As to regards to zimene apanga andu nawo kuti apanga moyenera kapena ayi mmakumbukira anabwerapo vitumbiko mumba anapita malo osiyanasiyana kukatchukumusa zinthu mene zimayendera kuma estate nkhani ya ali minister of labor nthawi imeneyo ena nkanena kuti koma ameneyi akutithandiza ena nkanena kuti yayi sakugwisa ntchito protocol. At the end of the day ine am sure Malawi ambiri ananena kuti atathandizika ndaonanso ena kupanga maposti kuti kwamene anatithandiza ameya amzinda wa Blantyre panopo ajomo akumayenda malo osiyanasiyana wena iyayi koma akuonjeza wena kuti ife tikuthandizika. So nthawi zina zimaoneka ngati kuti the unpopular approach kapena kuti njira imene akugwisa ntchito anthu naye ndi imene nthawi zina that's what gets things done unfortunately. Koma mukamapanga zimenezi muonesese kuti mawu amene mwayankhula mwakwanilisa chifukwa tu anena kuti anthu amene atabwere kukakumana nawo anduna nkuwafotokozera kuti awakuti amapanga zachinyengo pakhale umboni okwanira. Musangochosesa anthu ntchito chifukwa timmadana nawo kapena kunena kuti adakangana zina ndi zina pakhale maumboni ogwirika onena kuti nkhani iyo tati yapita ku court boma sikaluza sitikapezeka kuti tikulipira ndalama zambiri. So anyway we are praying kunena kuti zonse zichitire ubwino dziko la Malawi ndi Malawi yake. Chabwino tathokoza achunga chifukwa cha ndemanga yanu apati sanapite kwa ma reporters athu tofuna tilankhule ndi Malawi kuti akutipo chani pa nkhani imeneyi. Ndimafuna ndibwerere kwa inu awire kambwandira mwati zimene achita andunazi ndi zabwino koma pakuyenereka pakhale ndondomeko zokhazikika. Munakambapo za bungwe la katangale la ACB komanso ndondomeko zimene anakhazikitsa ku immigration zimene zikuoneka kuti sizikugwiranso ntchito yayi. Anthu ena kumati olotipite kukapanga ripoti ku ACB palibe chimene chimachitika. Mukuona ngati ndondomeko zabwino zokhazikika zothana ndi katangale ku bungwe limeneli zimene boma lingathe kuyika kapena nthambi imene ingathe kuyika ndi zotani? Zikomo kwambiri. Mwina choyambirira nditsindike kunena kuti tithane ndi katangale mwina osati ku immigration kokha koma nthambi zonse za boma. Choyambirira chachikulu nkunena kuti tiyeni tipange improve service delivery. Munthu azita akapita kumaloko azita angopeza thandizolo mosavutikira
ndiye kuti tikatero sipakhala sokunena kuti wina azinena kuti ndipatse ndalama kuti ndipatse service. Ndiye chifake ndinafotokoza ndithu kunena kuti for immigration kutachikulu I think wayana wandifotokozera bwino kwambiri. Chachikulu mwina kuti tiunikeso ndondomeko zathu. Kuyambira ndithu tikamafuna kulemba kampani yoti igwire ntchito imeneyo. Kodi ndondomeko zake zikuyenera kutani, kampani ikhale yotani. Kawiri chimene timaona tikumalemba makampani amene alibe kuthekera. Ndiye kuti vuto limene likumene kusiita. Komanso kawiri timaona khala ngati anthu ena akumapangira dala ndithu kuti kumene kukhale mavuto ndicho linga chonena kuti mwene iwonso apeze ponena kuti athe kumadyerapo. Ndiye machazi tikunena kunena kuti bungwe limene la SCB libere amalawi azipanga ripoti koma ngati zimenezi sitikoza ndiye kuti nkhani yakatangaleyi siita. So mwina ineyo kwambiri ikanakhazikika kunena kuti ngati dziko tiyeni tipeze njira pachingelezi tikanena kuti lasting solution. Okay. Kodi vuto la mass passport ingathane nalo bwanji. Mayiko azathu rukulidwe zimenezi. Chabwino tathokoza kwambiri tikhale kuti kumangoona ma short term solutions ndikuti katangala apitilira muona SCB imene mukutchulayo ilitu overwhelmed yomweyo ipite kagwira anthu amene akugula fertilizer wachinyengo zambirimbiri. So masters tikupanga encourage amalawi kuti tiyeni tipange ripoti katangale koma ndimaona ngati boma likoze nditunjira zimenezi tikoze phako zimene zimapangisa kunena kuti katangale abadwe mmenemo zimenezo zimene zingatithandize ngati dziko. Tathokoza kwambiri akambwandira tingolankhula ndi ma reporters athu kena kuti malize ndi Aboni Kalindo. Adzuka bwanji Blessings Makuwira. Blessings Makuwira kunobalaka wadzuka muno kwambiri kumene kukubranta leya mwadzuka bwanji. Kunonso kwa chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko. Apa ndikabe kuti ndili ndi malawi modzi achimwene mudzitako zina. Zina langa ndine Ishmael Chimombo makhala lobaka makumaka ndengo. Program raivera anduna anomani Kisale anaendera ku immigration isulo ndipo anapempha anthu amene ali kumeneko kuti amene ali ndi umboni okhudzana ndi laptop azikanena ku office kwawo. Mukuona kuti ndondomeko imene atingabomayi ndiyoyenera. Boma ili ndine kuti labwera kuzayimirira malawi aliyense obudika osauka kapena kuchita bwino aliyense akukondwera nawo. Endi ndine kunena kuti 16 September amalawi napanga chisankho choyenera ndipo topanga chiganizo chabwino kwambiri chimene tipindulire se amalawi chuluka ngakhale kufertilizer chaka chino. Of course nachita kupanga ambiri chino kufuna kuona kuti ngati kuti boma ili project ayambira panjira kutenga imateta amene navotera project limene yasanga kuti ayamba yoti mochedwerako. Apano anati 10,000 ndikuthumba alibe alese amene wadandaula kunena kuti aonjezere mwatiphuphu katama konje kuti agule fertilizer mwachawo alese wagula mtengo umene ndakhazikisa boma ndinyadi kwambiri boma ili kuchita zinthu zokomera malawi alese akukondwera nawo. Tikamve kuti ndondomeko imene atingabomayi ithandiza mautani ngati amalawi amene adali osauka kumudzi kupeza passport imene amakumana ndi za corruption akapita kumeneko kukafuna passport. Kuli amalawi ambiri amene tili yoti kupeza kwatu nkochepekeba timakhala ndi khumbo lopeza lofuna kukhala ndi passport kuti tiziyenda maulendo ang'onoang'ono ngati kupita mwina Afrikaku komano chifukwa choti kandama kamene takapeza tikapita kuchako kuti ndandama icho kuti ife tikawangana ndi kumapezero athu timakhala kuti tinokutenga kunyawayo komano ndikupe mwamwangaso ineyo anapita kukatula passport anamuza 50,000 leja kuti alipire anamuzana kuti tifunika uwoneza ndama paka yonse inazindefika 50,000 ora anapereka ndama jefika 50 anamuza kuti udikire kuti tukitako anabweza udikire ujina paliso mbala wanga wina tonapita kupana mpaka saka ziwiri anangogiva kuti basi ndama ngana desa 50,000 inapita ne boma iniri ndondomeko kumene ambayi ndinyadira kwambiri ndikupa kuti ndikupa kozipa una wasanga pange zizolawika akuzona kuti akangoti anditchula ndikuti chino ange ndithera ndajiranga apapa ndinyadira boma ini labwera ndi thandizo la malawi mimira malawi leya mmene monso nimene walankhulira malawi mmodzi kuno kubalaka. Tathokoza kwambiri Blessings. Ziko. Tilowere ku Osman Galiati uli mbali iti?
leo ine hapa ndi Salima kunigini za Mjodi. Tacheza ndi Malawi amene uli naye kumeneko. Leo ine hapa ndi ndino wa moji amene asinayo ndemanga maga bankhani mene yana banga nduna maga wajili kwa nduna yona zejide zanzibo anamanjisale mune chief poyamba azina ngani gama ndabanga gama okay mwina Osman sukumveka bwinobwino. Hello. Sukumveka bwinobwino. Okay, ya bwino. Hello. Okay, Osman phone yako sikumveka bwinobwino, titapita kaye kunzuzu. Bernard Muhone wadzuka bwanji kumeneko? Leo ndadzuka bwino ka kumeneko. Tadzuka bwino, tacheza ndi Malawi amene uli naye kumeneko. Chamba tikudwe. Ine zinanga ndine Washington Nguruwe. Mmozi wa madriver amene amayenda mkuzi mshingu. Okay. Hani ndimene mukwenda mayona bwanji. Ya ulisana hani nditayona bwino kayimva ndithu. Komano balizola kwikazi ngapo zimene nafita ziona. Yo abwira ndingati yoti amene anapanga zajengo anapeleka ndalama zonjezera pa mlingo umene boma linapeleka. Izozo ndizoona zimachitikadi. Komano ngati materials yabwira ku office kwawo ndimaona ngati kwa bwino ntchito ikanayambira pa ground mene napitira pa immigration imene kandi kulilongwe kandi ku Blantyre kumene taona clip yawoyo kulilongwe I think akanayambira kuchitaniza pa ground pomwepo osati azinena kuti amene ali ndi vuto apite ku Capitol Hill. Kuti ndi Amalawi angati amene amaziwa ku Capitol Hill. Basi amene ngakhale ndi access yoti akafike ku Capitol Hill. Three-quarters ya anthu amene ali pamene popo ndi anthu ovutikisisa mayendedwe chakudya pamene akhalapo ndizovuta. Ndi aliyense akapezeka ku Capitol Hill ngakhala chipirikiti kumeneko. Ena pesi nafike ku Capitol Hill koma timamva kuti ndikumene kuli mu offices za boma. Ndezi zibereka chiopsezo ku ma office ya boma ngati kumene ko. Ntchito yoyo ntchito yabwino. Zikanakhala zabwino no akanazipanga pa office pomwepo pamene pali anthu kuti wina aliyense mthandizo chimene chimpeze. Ndipo ndikukhulupirira kuti pakhoza kupezeka anthu ambiri amene vuto limenelo linako. Ndipo akufuna atapeza chithandizo komanso chilungamo. Maganizo anga ndi amene. Komanso mbali ina tikuona ngati office ya immigration akanayisiya pa district. Mene kuli ngati kumzuzu kuno office iyi ili pa regional office. Peniza kuti mavuto onse amene angapezeke kuchitika Kolumbi kungatabe kuzimba ndoti akuchitika po pa office pa region pompo. Mawoti zinduzo ngati vuto lapezeka kuchitika bwezi zikubwera pa region ma office akumaona kupanga print mapassport ale. Kuti azipanga print mapassport pa district zomtandauza. Ngati mene kunili kuchitika Kolumbi azipanga mapassport konkuyo. Baka khala vuto kumene kugateke. Takoza kwambiri kuchokera ku Zuzuko pepani nthawi yapa ndenge kuoneka kuti yatheratu. Ziko kwambiri. Ziko mutathokoza ifa cha ndemanga yanu yabwino kuchokera ku Zuzu. Bernard Muhone ziko mukwambiri mukhale ndi tsiku lopambana. Nthawi ikuoneka kuti sili mbali yathu. Mawu anu omaliza aboni Kalindo. Mawanga omaliza ndonena kuti tikasadira zimene analakula president wa dziko lino akusegulira parliament ananena kuti apanga kuchotsekera kuti abule machino kuti azichita print over 500 passports per week. Ndi njira yokhayo imene ingapangise kunena kuti katangale achepe nkhani ya political will. Pakakhala political will papangisa kuti aliyense azikhala ndi mwayopeza passport. Nkhani ya ACB kulowelerapo ngati ACB ngati pakhale kuti political interference palibe ndiye kuti ACB zigwira ntchito yake yabwino.
mavuto lakuno ku Malawi simangokamba ACB mukayang'ana imakhala mkhapwa mwa anthu andale imalephera kuchita perform zokhazo zidachitika kuti ACB ili independent ikugwira ntchito yake moyenerera plus zindanenazi kunena kuti machini akhale abwere ochita print mapassport ambiri muona kuti mchitidwe umene wakatangali ku immigration utha mchitidwe umene uliko tifanena kuti capacity yoprint ya mapassport ulibe chabwino dziko. Tathokoza kwambiri ya Boni Kalindo. Achunga mawana omaliza mawanga omaliza ndonena kuti tizilikonda dziko lathu. Zinthu ngati za mapassport izi sizimayenera kuti mpaka ndizichita kuzunguzana ngati kuti kaya ndichani kaya sizimayenera kukhala utali amene akusokoneza tu zinthu za akuziziwa and ndikudabwa kuti amagona bwanji nkumadziwa zonena kuti they're playing a role mavuto amapassport m'Malawi muno. Chonde tiye ndisiye mkhalidwe onyasa omafuna kutapa apo ndikupeza kena kalikonse pachina chilichonse chimene mukuchita. Munalembedwa ntchito yotumikira Malawi, just do that and we're going to be fine. Komanso ife Malawi ndamene so timaonjeza ife ndamene nthawi zinaso timapita kwa immigration kucha ndikumakamba opereka ndrama. Zinthu zitu zili mbali ziwiri, aboma nanunso tengani mbali yanu. Chabwino tathokoza kwambiri. Awire kambwandira 30 seconds mawana omaliza. Yeyi umu ndi mmenenso tamalizira program yathu ya kulinji pano pa wairesi ya Times. Tikumanenso mawa mu program ina ya kulinji. Mawa tatero kuti tikhale tikuunikira nkhani ya kukwera kwa mafuta bwinobwino kuti Amalawi amvetsetse bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani. Pano anthu akukamba zokuti ayi ndalama zikuvuta ndi zina zotero koma mafuta akukwera. Kodi izi ndi zothandiza motani? Tikhalire limodzi mawa. Ine ndi Leya Malikano. Ndithokoze nonse amene munatenga nawo mbali mu programu iyi, maripota Awire Kambwandira, Boni Kalindo komanso nzanga mu studio muno Wayana Chunga. Mwakuma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga kani zonyati sasurijani kumboro bagani kulinji mwera nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga tenzile kulinji tikudalira ino